Genesis. Ndithe mna i-Exodus. AmaYiphutha. Cela simamele. AmaYiphutha abasukela enamahashe onke Qala apha entla. Qala apha qala ku-6. Wayibopha inqwelo yakhe yokulwa. Ubani? Wabathabatha abantu bakhe. Bahamba naye. Wabathabatha abakhulu. Omathandathu eenqwelo zokulwa ezikhethiweyo. Neenqwelo zonke zokulwa zaseYiphutha. Nabaphathi bemikhosi. Uleka bani? Phezu kwazo zonke ziphela. UYehova wayenza lukhuni intliziyo kaFaro. Apha. KuFaro ugqiba ukhulula amaSirayeli. Emveni kweminyaka engamakhoboka. Ndithi iBhayibhile ayide phaa ku-400 years. Endibonayo uba ikulingana lokuzela komntu omnyama eSouth Africa. Amen. Kodwa wathi uFaro sewakhulula amaSirayeli. Phaa ngentla uthi kuMosisi, ndawuyenza lukhuni intliziyo kaFaro mna Thixo. Amen. Wangathi uthetha amazwi akuIsaya ku-45 ku-7. Uthi ndinguYehova mna, umenzi wobubi bobumnyama nokukhanya, umnikisi wesiqalekiso nentsikelelo. Phambi kokuthi kwenze uqala chaze. Uzokuba isikelelo. NgokuFaro ubakhulula baba. Wazalisekisa ilizwi lapha ku-Exodus elithi khulula abantu bam bawundikhona. Amen. Uzokuba isikelelo. Bathi sebakhulula. Sebahambe mgama. Wathi qatha kuFaro ukuba ndikhulule amakhoboka am. Ndizawukhonzwa ngubani umka kwala makhoboka? Amen. Amen. Yemani, kukho abantu abahleli nje abasakhonza iThixo banamakhoboka kwapha ekwezweni kaThixo. Akusaziwa Thixo. Kwaziwa into esinazo. Akusakhonzwa Thixo. Ukhonzwa uba kufunyanwa ifeyivha kuthi ngoba ingathi ikhona into esinayo. Amen. Sure. Phuma kuloo nkonzo. Ngoba uFaro babantu uwabonile amandla kaThixo wabakhulula. Amen. Wathi wawujonga ngoku andizukuba nasicaka. Waqonda makajikele le nto ebeyithethile. Ahamba ubathatha baba. Bangapha abantu owawuthe ubaxolele emphefumlweni wakho. Xa bamane besithi thu, umane kusithi nyeke ngokubakhulula kwabakhulula. Kodwa into ongakukhulula nayo bakhona. Amen. Ngoba umntu omxolela hafu ufuna xa amane evela abe ne-guilty conscience. Yeah. Amane banasazela. Oh, ndake ndamosha uba. Uba unjalo, awuhlukanga kuFaro. Nkosi yam. Ngoba uhleli nje wena ufuna ukukhonzwa. Ukucengwa ukukhonzwa. Ngoba funeka siyeke zonke ezinye izinto. Sizawucenga wena. Amen. Funeka sime, sizawulungisa wena. Sithi kuwe awuyini intorho sukwenza nje. Amen. Ungalibali wena. Usenze umntu omkhulu. Amen. Kanti awuliboni ilishwa elibhaliweyo kwiZumiso 27. Uthi abanjalo uThixo uyabahleka ngokubalungiselela isihogo. Kodwa sokuba isikelele. Kanti uFaro wabantu ubakhulule ngentliziyweni yakhe. Yeah. Usungavumi uetha into onguyiyo. Amen. Ebazalwane, kuduru etha. Uzubuze kumuntu obhala ifilimu. Kuduru uetha. Hey. Ngifuna ukwenza umzekelo ngomntu kamnandi kade umuntu ongazuqhubeka bangaphandle. Ukuthande. Usaphethe ilanto kwakho. Amen. U-actor bazalwane kutheni? Kudwile. Ngizabaqiniso. Amen. Ngifuna unibonisa imigudu yokuzenza into ongeyiyo. Hayi ningawazi senizamthatha umfazi ngo-20. Ndizawube ndiqhuba ngaba bohlathi. Amen. Uyazazi waphuma fluku by imhlotshana. Awuzange ube nguye mistress. Kodwa uzoba isikela. Jiki jika phe mina phe ekuseni. Ubona mistress wena. Besiya esikolweni. Uyavuka nawe. Uyahlala. Uyavuka nawe, uyaswenga. Uyavuka nawe, uphatha impesi enencwadi. Amathatha akho ngawomziyoni. Awayikrakale ayikhopsa inxiba. Uthi qothu ngalamini ufuna uhambela phezulwana ngoba uektha ukuba yintoni? Ukuba ngumistress. Eyona nto ikruquka kuqala ngamakatha ngoba amakatha ayakuba ngawentaba wona. Amen. Ungekafiki nalapho uya khona sewukhupha iziliphasi kwalapha endleleni. Kanti akafiki ukuphilisa nalapha esitopini eqolo. Kodwa sowubona uba ungathi ukismadolo ludini. Ahamba amadoda adibene ziinkozo. Kwakutheni uphilisa? Amen. Ngokulinzima ke ngo-actor. U-actor nje soze ungalibali. U-actor nje soze ungalibali uba umdlalo weqonga neyiphi ifilimu kuye kunyuke ezaa penguins xa izawuphela. Liveza lithi kwa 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 kwa. Uyazifilima ipheli. Kunokwenzeka ke wena uyakwazi u-actor imini yonke kodwa likhona ithuba ebusuku elikuxelelayo le nto uthi uyiyo awuyiyo. Yilumkele into yawufuna ukwaziwa ngento ongeyiyo ukukhomitha. Kuzawuphela izikali kuwe wena. Iintsimbi zashiya. Apho uFaro ngoku uwakhulule wona amaSirayeli. Kodwa kwathi datha ndizawukhonzwa ngubani? Ndiqinisekile bakhona abantu abangabangenza uxolo nawe kodwa babhidwa yi-attitude obanika yona xa uvela. Namhlanje bowuphulukana nobufaro bakho. Ngoba le nto uyi-ekthayo ayiyo le nto uyiyo. Kulunga kwake walunga. Awuthi abangcolanga bona, ngcole kubangcolile, kodwa uthi wena alikho elinye igama elimisiweyo phezulu emazulwini nasezantsi emhlabeni. Konke into eyenziwa kuwe noba ibuhlungu kangakanani, xa ulikholwa uthi lundawo. Awubambi mntu ngantliziyo, uthi lundawo uzuko lukaThixo ulele. Uthi noba seyingavumi yanimeko le, ukhumbule uba wathi uYesu kwaYohane, ndiniwisela umthetho ukuba ze nithandane. Uthi noba bayalithatha ukholo lwakho, uthi ngawubheka uvizingci kodwa uboni mntu, khumbula into enye, wathi uYesu andininika uxolo okukwehlabathi, ngoba uxolo olunikwe ngumntu mhlana avana uphinde oluthatha. Uxolo olunikwe ngumntu mhlana avana uphinda yoluthatha. Hayi ngokwehlabathi. Amen. So bakhona abaphezu kwethu, bakhona Faro. Uthi kayifunda uzundi la verse, kwakhethwa amahashe, kwakhethwa abaphathi bemikhosi. Hey, kungokuba xa unogcobo likaYesu, umntu olwa nawe akalwi nje, ufuna ukutyumza. Xa uzibona ngekholwa, ezakho iintshaba zikhupha yonke into enayo ezinayo kuba zifuna nje ukukuthatha ube off balance. Uba ulikholwa unetshaba elinganga, ulikholwa eletheke. Ngoba ngokuFaro akhupha amajoni, uyabaza aba bantu bebebhitya ukhutshwa nguye ngoku. Uyayazi khangabanike mphawu ngabakhuphayo, uyabazi ukuba banaziphomo, kodwa xa uyawubafuna ukhupha yonke into anayo. Kunjalo utyholi xa esekufuna ukubetha ngabantwana, xa esekufuna ukubetha ngemali, xa esekufuna ukuxabanisa nabantu abazange ubenzele, ngoba into ayifunayo kuva izinto zakhe. Amen. SasekuFaro akhuphe zonke into anazo, ngoba befuna ukubonisa amandla akhe. Bayaziyo usetyenziswa nguThixo, ngoba uThixo ufuna wakhupha amandla akhe ukuze yena Thixo abonise ubungangamsha bakhe kula mandla kaFaro. Yiyo loo nto athi uYehova, yiyekeni impindezelo yeyam. Oyingcwele. Ukuvisa kabuhlungu okuba kuvisa kabuhlungu, kodwa uthi uYehova yiyekeni impindezelo. Oh Jesus. Kunokusamile. Uva kabuhlungu kodwa siva kabuhlungu. Yeah. Ukudandatheka oku sidandathekile. Ukuxhileka oku sixhilekile. Ukugquma oku siyagquma. Kodwa singasuyenza asizuphakamisa sandla ngoba thina sinalutshaba. Oh Jesus. Izinto sasingawelanga. Yeah. Kodwa sathi sekwamkele ligama saqala sanendaba. Awu Nkosi yami. Saqala iindaba zethu, yazi iindaba zomntu wonke. Awu madoda. Bacinga sazi isixelele yethu iNkosi. Yathi kwaqale kwathiwa yona nathi ihlabathi lizasithiya. Awu Jesus. Paulos sesingoyikiswa nto nathi. Nkosi. Amen. Ingxaki nazo kuba bengathi ziyabongamela, kubakho imini kumkithemba, kubakho imini izingqi ozivayo ibe zezinkwaleko zodwa. Umbuze uphi na. Mna lo wam uthi. Yes. Ukuba khimini imeko ibe ngathi igama lakho lilolodwa elusathana nelisti yazo. Ngoba kwenye imbi ingakwehleli. Oh, Jesus. Kwabanye uthi uzithobe uzinunuse kodwa baphinde bakuticele uzibuze siyintoni na isono sakho. Yes. Kanti lonke lo xesha ngulo Thixo lo uthumele uFaro emveni kwakhe. Into afuna uyiva, into afuna uyiva xa ufiza izinto ingabe uyabheka ngoba okwaziyo uza kubiza ngegama, kodwa xa usapha izinto ayizozama ngoba izinto azibiziwe zifuna ubheka. Namhlanje uzofana nedonki wohlula ingqolo oma uyifake ezindlebeni zakho, ngoba akukho nto baza kwenza yona aba bantu bakoyikisa ngengqolo okwamajoni amaninzi. Amen. Ngoba ntongo izayo asikho isikhalo esimiselwe wena esiyophumelela. Akuthiwa abazuzenza izikhali, bazawuzenza into engazukwenzeka. Kodwa ke wabheka wasibonisa isikhali sike zibuye. Banosikhuluma inkonzo ngoba inkosi yabazi abantu. Amen. Oh, besiphi Peter Roger izawulela AmaYiputa abasukela enamahashe onke eenqwelo zokulwa kaFaro. Kulekho abantu abangenayo. Kulekho abantu ababengamakhoboka. Kodwa balekwa ngukumkani ngurhulumente ngento yonke anayo. Uzukabuzibuza namhlanje utheni ndingafunwa ngumntu wonke? Hayi, ayikuba nguwe lo unomthalathala, ayinguwe ingxaki igama eluzibize ngalo libiza indlala. Amen. Ayinguwe lo khayigama. Amen. Uzokwaziwa. Amen. Oh, gqitha. Afika kubo benisa intente ngaselwandle. Mamelani. Mamelani. Bafika kubo benisa intente phi? Ngulo Thixo lo ubasengaselwandle. Amen. Ngulo Thixo lo ubasengaselwandle. Nanko lo Thixo kwakhona ephinda ngoku evumela amaSiraba amaYiphutha ukuba abayeke phi? Ngaselwandle. Kule ndawo akumise kuyo uThixo uyazazi. Kule ndawo akumise kuyo uThixo uyazazi iintswelo zakho. Futhi neentaba zakho zivunyelwe nguye. Kodwa ufuna ubona ingaba umamele izinto. Amen. Amen. Ngoba ingxaki yethu thina simamele. Xa kunokwenzeka izinto azizingakuwe ziyabaleka nazo. Kunokwenzeka izinto azizikuwe zifuna ngaphambi kwakho. Uthi kuba unimamele izinto unikeze. Xa ezakulwa umtyholi uyazazi izinto oethe-ethe akazukulwa ekude, uza kulwa ngalikufutshane apha kuwe. Kodwa ucinga umtyholi unegunya uzawubheka. Ingxaki yobheka uluze ifocus. Uzawufuna uathenda. Oh, gqitha Roger, andifuna uyeka. Amen. Wasondela uFaro. Wawaphakamisa amehlo abo oonyana bakaSirayeli. Ewe. Nango amaYiphutha emva kwabo. Boyika kunene. Bakhala oonyana bakaSirayeli kuYehova. Bathi kuMoses, kungokuba bekungekho mangcwaba na eYiphutha. Ewe, le nto uzothini? Le nto uzosithabathele ukuba sifele entlango. Entlango, ibamba apho. Amen. Ubakho ithuba xa ungumntu uthi wawujonga ngapha yingxaki. Amen. Xa ujonga ngapha yewesi. Amen. Ngapha yingxaki. Ngapha enye ingxaki. Yewesi. Ya. Ufane namaSirayeli. Ulibala uba lo Thixo ukukhuphe eYiphutha after 400 years. Ukhawuleze ufuna ukukhumbula emva. Amen. Ngoba xa uxakene nento uqala uzikhumbula uba ndingumfo kaNantsi. Uqala ukhumbule iqhinga lakho lokugqibela wawuphume njani kwingxaki enje. Namhlanje ndifuna ukufundisa into ngokholo. UThixo akakuniki i-detail uza kukhupha njani, ufuna umthetho. Amen. Akakuniki iinkcukacha uThixo ukuba kuzawuthi kuthi kutheni ndisitsho. Zange atsho uYesu kuYosefu wakazakuba amaSirayeli athi ndizawubasa kwizwe ledinga. Akuba kumgcothi kanti kanye phaa kwizwe ledinga ndizawudibana namaYiphutha nibeke. Amen. Amen. Akazange atsho uYesu ukuba zawuthi seniphumile niphinde nibanjwe. Zange atsho uYesu. Ufana nawe kwelikholo lakho. Khange atsho uThixo ukuba uzozifumana izilibo. Kodwa into akuthembisele uthembisele nawe. Amen. Banjiwe uYosefu. Ebhitya uthengiswa ngabanakwabo. Amen. Sure. Kukho umda omane ukuthethwa, umane kusithiwa inkosi uThixo wayenaye. Oh. Amen. Wathathwa lo mfo. Amen. Wawuphathiswa. Ekuphathisweni kwakhe watyholwa ngokudlwengulwa, wasiwa entilongweni. Kodwa uThixo imane isithi iBhayibhile wayenaye. Wanceda abantu lo mfo bamlibala. Ekumlibaleni imane isithi iBhayibhile uThixo wayenaye. Oh, sure. Ngoba uThixo uma nawe engxakini yakho. Into angayifuniyo akafuni ubizwa. Yes. Ngoba ke wabhekabheka uzawubuyela kulaphi lo wawo. Amen. Oh, yebo ixesha liphile. Mandibuye kanene. Kodwa le nto namhlanje ingxaki yamaSirayeli ngoba umntu uyakhawuleza ukulibala. Uyakhawuleza ulibala into uThixo wayekwenzele sona. Namhlanje ngoku xa esengxakini bathi akhona loo Thixo, bathi bekungcono kwasekukhobokeni. Ngoba yintoni ingxaki? Sikhonza uThixo wekhamfani. Sikhonza uThixo okuthiwa kulungile. Asinalo uThixo esithi nguye lo usinika imbandezelo. Abuze uPawulos, yintoni le nto sukusahlula eluthandweni lenkosi? Yindlala na? Zintshutshiso na? Zimbandezelo na? Ngowuphi ke lo Thixo wenu wekhamfani? Ngoba mna ndazintsikelelo ezimbini eBhayibhileni. Eyesibini ithe kulo ihlabathi nawuba nembandezelo. Kodwa uthi yena zeningoyiki ngokuba mna ndiloyisile ihlabathi. Xa nihamba namhlanje nazi uba nihamba phezu koloyiso. Kodwa le nto ifuna uba inethiwekhi yapha, ingafani nenethiwekhi yalapha esandleni. Ifuna ube connected properly. Unganayo i-microwave endlini yakho, kodwa uba ude uthenishe on ufake ukutya soze kube shushu okwa kutya ngoba wenzanga ntoni? Ukholo lwenu likwi-neutral mode. Uthi xa nimthembileyo nangoku imihleli. Benindibonise lo mntu uzawube edakumbile ngolwesibini. Nindibonise umntu atheni? Lo uzawube equmba apha ebusweni ngolwesibini. Ngoba kutheni? Kuzawube kungena intoni? Umgodlo. Khawushila amahembere. Kuzawube ngena ntoni? Umgodlo. Kodwa ndifuna ukuxelela, ungawukhonza umgodlo unesiphelo. Phofu nalo uvuyelayo uba ilela amatyala kwezi mali kubaleka ngazo zasenyangeni ukuba zifuna ubhatala kulaa mgodlo. Uthi ungena kwawo uthi abantu banochubo kodwa nguwe uyokuboleka. Amen. Funda Roger sizo. Ebheri bantu. Abe thume ugudu. Oh. Yini na uba usenze into enje? Usikhuphe eYiputa. Asililo na eli ilizwi ebesilithetha kuwe eYiputa? Yeah. Sisithi siyeke. Siwakhonze amaYiputa. Siyeke siwakhonze ntoni? Amayiputa. Ingathi sithi makholwa siyayikhonza intlungu. Ulive ikholwa siyalithandaza, alithandazi Thixo. Lide libize bamilele abanye. Kuzobazela. Uyandazi Thixo. Ndiyinkatha. Ndandashiywa ngumama uxelela umenzi wakho le nto uyiyo. Uyandazi Thixo. Uyandazi mina into zonke. Andifunwa Thixo. Andifuna abantu bethu. Awuthandazise bomama. Ukucimba izilimo zikhona abantwana bobaba. Ngoba xa sinokunikeza izilimo ungazibuyisa ngalapha ikawane. Amen. Amen. Kodwa basifuna amaSirayeli ngoku esithi bebethe siyeke siwakhonze amaYiputa. Yemani ungakacinyelwa zizibane ungayazi uba mawubambe phi uthe ebusuku uzibuza umbuzo uphi na lo wam uThixo? Amen. Oh, ndikwazi ukufuna lo hlobo. Kuba kube kusilungele kanye ukuba sikhonze amaYiputa kunokuba sifele entlango apha. Wathi uMoses ebantwini, bathini Moses? Musani ukoyika, misani nilubone usindiso lukaYehova. Kuthiwa yintoni? Misani. Amen. Roger, khawuye kwindumiso 46:1. Misani. uThixo akamsebenzisi umntu obhizi. uThixo akawumameli umthandazo womntu oxakekileyo. uThixo ufuna uzole. Zola sowusentlungwini. Amen. Zola sowungavakamali. Zola sowungcikile. Zola sowungenanto. Ulinde usindiswe. Amen. Ubekhona nje uThixo. Nomgqibeleli wolu kholo lwethu. Ithini Indumiso 46:1? uThixo ulihlathi, uligwiba kuthi. Wenzani? Ezimbandezelweni ufumaneka eluncedo kunene. Apho khona kungekho mntu khona ukhona lo Thixo. Isaya 41. 10 no 13. Ngoba lo Thixo simkhonzayo usebenzisa intlungu yakho ukuze azukiswe. Ngcwele. Ufuna wena ube weak azozibonakalisa amandla akho kwezi ntaba zakho besithi zikugqibile. Amen. Suzimonela besithi zikugqibile. Kodwa yazi wena ngokuyeziqinisa uThixo uyakomelela. Amen. Yima nilubone. Umntu esindiswayo ngumntu otshonayo. Umntu esindiswayo ngumntu oyaziyo uba akanamali. Umntu esindiswayo ngumntu oyaziyo uba uyahlonta. Ngoku ufuna umntu oza kumrhoba. Nokwenzeka bakhona abantu abanqaleleyo abazange bakuncede. Walibala ingxaki zabo lingena imali yakho. Subanqalela namhlanje. Ukhona wakho uYesu oza kusindisa. Kodwa ingaba uyakwazi ukulinda uYesu? Ingaba uyakwazi uma? Okanye uthemba imigudu yakho. Greater Roger Silver. Yofunda Isaiah 41 ke. Musa ukoyika. Musa uthini? Koyika. Kuba ndinawe mna. Musa ukubhekabheka. Kuba ndinguThixo wakho. Ndikukhaliphisile. Ewe. Ndikuncedile. Ndikuxhasile ngesandla sam sokunene. Sobulungisa bam. Ndikuxhasile. Noba umoya ungaza, into engazukwenzeka awuzuwa ngokuxhasiwe. Noba ungabhudlwa, noba ungagilwa, noba kungakho amacebo, noba kungenziwa ntoni, bekulindelwe nje awuzuwa ngoba utheni? Nangoku bayazibuza kunini kuthiwa uzawuwa, awudume into abangayaziyo. Amen. Ingaba niyamazi wena umxhasi? Amen. Uxhaswa ngubani? Ngoku kanti uxhaswa ngumntu uzawuhamba abadini. Athi uPawulos kwabaseRoma 8 qala ku-29. Athi sithini ukuziphendulela kwezi zinto, ngoba uba uYehova unathi, ngubani na ongasichasa? Asichayise ngawethu amandla, ngoba ungabi ngawethu amandla ngesafele endleleni. Kodwa soyiswa ngamazwi akuZakariya athi akungawethu amandla, kungoMoya oNgcwele. Uyazikhulula namhlanje esitishini sobe ubhadula ume ndaweni kulubona. Amen. Peter Roger Shona Tennis wakho. Wathi uYehova kuMoses, yini na ukuba ukhale kum? Thetha kwanyana bakaSirayeli banduluke. Imali. Mhlawumbi ndivumeleni ndiphela apho namhlanje. Yithi kwanyana bakaSirayeli bathini? Imali. Yithi kwanyana bakaSirayeli bathini? Uthi uThixo bekutsalele emva, suvuma uguquka nduluka. Befuna ukumisa, suma nduluka. Imeko ingavumi, nduluka. Uxinekile, nduluka. Ngoba kutheni? uThixo usikelela imizamo. Akazukusikelela uThixo usomzamo. Amen. Kodwa khakha uzibeke kule ngxaki yamaSirayeli. Uthi uThixo kuwe nduluka ngapha ngamajoni kwethu nondulukela kulo zamanzi for 400 years zange umbone ulwandle, uyaqala umbone namhlanje, kodwa uthi lo Thixo uba uyazi la vesi iseKorinte, asihambi ngowubona, sihamba ngokholo. Ngoba le nto ibangela uba athi uDavide ngenye imini ilizwi likaYehova lisisiba. Into ebisenzeka xa uhamba ebusuku kwaSirayeli, isibane ubusifaka apha ekatheni, uze xa uhamba ke ngoku ubona apha phambi kwakho, awuzihluphi ke ngaphambili, ujonge le ndlela. Ukuba uhleli nje ujonge enkalweni, akho nto uzayibona, kodwa yivele nambeki. Amen. Uzayibona. Amen. Athi la maSirayeli, ndiqinisekile, athi wawujonga ngapha, ajonge uMoses luthethayo, bathi phindile udlala ngathi. Uthi masinduluke siye, ngoba noba siye azothi uPawulos yena kwabaseKorinte, siyakhahlela, siyacindezela, kodwa sibulawa. Le ngxaki akuyo la madoda, akukho nto ingcono noba abuyele ngapha azawubulawa, noba aye ngapha azawufa. Kodwa sikhonza uThixo ofuna uxakeke ukwenzela uzowubiza yena ngemini yembandezelo, akuhlangule uze wena umzukise. Amen. Thina sisikhonza uThixo owenza indlela entlanga, apho bathi khona komisile, uThixo enze kube manzi. Sisikhonza uThixo ekuthiwa kwizityhilelo ngaye uvula iminyango ingavalwanga. Sikhonza loo Thixo. Kuthi ngoba ke kuke kubekho ithuba, iivesi zibaleke, kuba kude noya eBhayibhileni, ngoba le ntlungu awukwazi uyithetha nangomlomo. Uziva usithi ndiyakuthi akuphela amandla. Ngelaa xesha utshoyo awenzi into ingathi aphele nyani, akukho lana amandla awuvula amehlo, ngoba intlungu ikubulala umphefumlo. Kuthi xa ufika apho ujonge phezulu, singumbhali ndiyawuphakamisela ezintabeni amehlo wam, apho yawuvela khona kwelwam usindiso. Ngelo xesha ayikabikho into ethi kungcono. Amen. Ngoba ngapha ngamayiphutha, ngapha lulwandle. Usikuthi Yesu ulanga Azokubuza uPawulos, kuyintoni na ukholelwa ngento ezibonwayo? Kodwa ngelaa xesha udiniweyo uyabacinga abantu abanokunceda, kodwa uyaboyika ngoba istatus sakho asikuvumeli uba ungayowunkqonkqoza kulaa. Alikho elinye futhi Ngelaa xesha utshoyo kuphela abamelwane ngoba nalo uya kuye ukuboleke kuye kwenyanga. Ngoku sewuneentloni. Ungaphinde uthi nje wo ngothi njalo. Oh moya ngcwele. Ngelo xesha imeko le ngamaSirayeli lulwandle basasijongile ukuzawutshona, abakwazi ukuthi uThixo wakho uthi ndiphaa. Hayi xhasi. Into abangayaziyo bawujonga Hayi Bishop. abakwazi uba njengoba behlekisa ngawe unethemba, bathi besakujongile ukuba uzawutshona, ngoba kukho abantu abahleli nje Bagadene nawe. Kukho abantu abasithilisela balindele ukutshona kuye. Amen. Ngelaa xesha bacimba ilizwe lelabo, kanti abayazi wena uthetha nomniniso. Ngelaa xesha wena unasihlobo, so yinto ehleli yedwa, uyazibona uba umvandedwa wam ngoku sengumhlobo wam. Konke ongazuyenza awuzuvuma ukuzibulala. Bathi bekujongile, bekujongile uba uzawutshona, ndifihle nabayami. Ndifihle. Nkosi yam. Hey. Oh, Pilathi. Oh, Nkosi yam. Kulathixo wathi mabanduluke ingxaki ngathi mabantu. Nawe namhlanje usukafuna nokukwesisa sithi. Amen. Hlala usithini? Bakubambezela umtyholi. Amen. Oh, hlala uhamba. Bathi bekulindile. Kodwa into oyenzayo hlala. Amen. Uthi uThixo kumaSirayeli angenzi into. Into amawayenze mawahlale. Amen. Bakuphela ivesi ke uthi ndifihle. Uthixo nalo elicebo. Cebo lam. Uthi la mandla bendinawo bendingadingabanga. Jesus. Amen. Ewe Thixo nazi ingxaki. Ewe Thixo nazi imbandezelo. Kodwa endingazuyenza Thixo andizusuka endaweni yoba ndisebenza ukuthi ndiyifihle. Ngqaba yam. Ndifihle kuwe. Uthi mna andifuneli kwinto ezingasemva. Ziyeke ogqithe kuzo. Zona bezisenzela uba zikwenzele umntu. Thixo ebezivumele. Ebefuna ukuxhonxa umazi uba unguthini. Namhlanje ungasolile. Indaba okwenze zona izathu yokuba usamile noba balungathi. Ziyeke abakwenze zona. Babazi amandla kaThixo la akumisileyo nangona bebekwenza. Nkosi incede. Amen. Basikelele bonke abaphakathi kwamajoni amaninzi nolontu. Namhlanje bangabhekabheki bathi unaba bakho Thixo amaxesha. Akusiba ingxaki le iye yalunga, kodwa into oyikhumbulayo awungomntu wakho, ungumntu kaThixo.